Hata ni Debata na gabe ojahan di parsaoranta di minggunta sadari on, hujaha ma di surat na paduahon na nikirim ni apostel Paulus mandapothon huria Korintus, bindu 6, ayat 1 sahat ro di ayat 10. 2 Korintus 6 ayat 1 ro di 10, songon on ma didok, tangihon hamu ma. Na mangapoi do hami angka dongan pangula, asa unang magopo panjaloonmuna di asi ni roha ni Debata. Ai didok do, di tingki parasian do hutangihon ho, jala di ari haluaon do ho huurupi. Nuaeng ma tongtong tingki parasian, nuaeng ma ari haluaon i. Ndang mangalehon partuktukan hami dia agia aha pe, asa unang hasurahan tohonannami. Di na saluhut hupatuduhon hami dirinami songon angka naposo ni Debata, di bagasan habengeton godang, di bagasan angka haporsuhon, hasusaan dohot hagogotan, di na hona pungkul, di na tarhurung, di bagasan hagunturon, di halojaon, di mangkar ni mata, di parpuasaon, di bagasan hatomanon, di bagasan parbinotoan, lambas ni roha dohot habasaron, di bagasan Tondi Porbadia, di bagasan holong ni roha na so marpangansi, di bagasan hata hasintongan, di bagasan hagogoon ni Debata, marhitehite sinjata hatigoran di siamun dohot hambirang, mamolus sian hasangapon dohot haleaon, sian barita na roa dohot barita na denggan, songon angka na mangaliluhon hape parsintong do. Songon angka na so tinanda hape na tinanda do. Songon na naeng mate hape na mangolu. Songon angka na binunu alai ndada na mate. Songon angka na marsak alai tongtong do parroha na las. Songon angka na pogos alai torop do dipamora. Songon na so paradongan hape saluhut do digomgom. I ma sahatna. Na hamu angka dongan, ndang huboto, boi dope jumpang ngolu na masipaingotan nuaeng di ngolunta on. Tar hamu ma jo nuaeng dison. Ai huida godang poso dope. Boha, jumpang dope na boi masipaingotan? Tang jujur jo hamu. Boi dope? Ai alana songon on, bereng hamuna ma da sahit ni jolma, sahit ni halak Batak. Na mura hansit rohana. Molo ipaingot, torus i ma huroha i, ipaingothon ahu. Tor inna do. Sera na so hutanda bapak ni, unang pe hebat-hebathon i molo nga sahat i Cibitung on. Tangkas do hutanda i, tor inna do. Asa bereng hamuna, tor mambentengi diri do. Hape bereng hamuna ma kekuatanta di zaman on, molo adong dongan paingothon. Ndang mungkin kita sendiri. I do mambaen kita boi mulus dalam banyak hal. Gabe adong dongan, parungkilon tong godang. Apalagi di angka parsaoran na songon on. Angka sintua ma jo sungkun da. Ia hamu boi dope? Unang ho, aha, ingot-ingot dirim. Paingot, tor inna songon i. Boha, i jabu boi dope angka inang? Boi dope amanta ipaingot inanta? Ai on do parsoalan na umbalga molo pala ipaingot inanta. Intor irimpu do underflag. Ndang ho mangatur ahu, ahu do komandan di jabu on inna, ise na so mamboto i. Laos cicak na i jabumi pe iboto do i. Kan i do. Jadi naeng dohononku, unang gabe maol hita masipaingotan. Bereng hamuna di Paulus on dohot huria i. Na mangapoi do hami, tor inna do i. Lapatanna i do di mana di rohana. Ndang dijaga, na di apoanna i pe dijaga. Dung i muse, mura-mura hansit roha, na mura tersinggung. Na mura mandele, na mura marungut. I ma, tang so dia marminggu be, ba laho ho, ba laho ho. Ya kan, itu. Ndang sipaksai so. Ai anggo saparminggu hita boi dope, laho sian gareja on, laho tu gareja an. Ai kan songon i do ngolunta. Ai ndang cocok ahu i HKBP bah. Boasa? Ndang bertumbuh imanku. Wolo, wolo, lah tu dia pe laho i nama. Serep goro. I do. Asa taringot hadirionku do. Alani do, boha do ahu manantong ni di dalam banyak hal. Alani dohononku do, dalam keluarga muda na songon on, hudok marentan do tu banyak hal. Boha pengalamanmu? Piga bulan ma tabo na marrumah tangga i? Ah, saminggu nama. Dungkon i nga mulai be gogo soara. Dungkon i muse. Olo. Marjalo sijalo pe nang so mambe de. Nga ma naeng na dua song leader tau. Baru jabu. Ai sipata, baen jo kopingku na olat so ibaen. I ma tahe na ina i jabu. Kopi pe bilang i torus adong, ba baen sandiri, wah, bro. Ya kan itu. Alani on do sipatureon. Molo naeng jago rumah tangga, molo naeng jago parsaoranmu, molo naeng survive boi bagasan ngolum, parade dirim boi dipaingot. Bereng hamu nama halak na so boi maju, molo ndang boi ibana dipaingot, ndang adong jolma na singkop, ndang adong jolma na sempurna. Saya tidak akan sempurna oleh karena diri saya, tapi saya akan semakin sempurna karena ada kekuatan lain. I do umbahen na di dia pe halak maringanan, hubungan sosial adalah hubungan sosial yang bisa menentukan banyak hal. Ingkon na marsaor do. Bah, boi holan sahalak na mangolu di portibi on? Ndang mungkin. Alai na rap do ho dohot angka donganku. Jala on do mangkirpasi sahat tu dia pe hita mangalangka. Alani di ketahanan na songon i, ingkon do tongtong rajumanto. Alai do molo pinaingot dongan, i bagasan holong ma. Unang manguhumi. Ai ho huida, songon bidam tu bapakmu, puang. Songon i bapakmu, songon i muse pangalahom ninna. Ia bapakmu nang doar. Ai kan i do. Iba na paingothon pe ingkon adong do strategi. Ai ndang boi situlluk mata ni horbo. Ai mang-RPP jolma pe ndang boi songon i. Ate angka situan nami. Bereng hamu RPP-ta i. Ndang boi dabuon RPP anggo so tangkas binoto hasalaanna. Jolo sungkunon do. Ia i pe ge ho jo sungkun. Ai adong songon on bahenmu tu parhalado. I do umbahen na manimbangi laho tu RPP ndang boi sahali sermon. Ai so tung na so na mura i. Laos na tangkas binoto nga marhamulian ibana tu ugamo na asing ninna. Ingkon tong do manati. Laos on pe nga tu angka parhalado na. Unang olo mandabu RPP sahali sermon. Baen dua hali. Baen tolu hali, wah, huroha. Dungkon sai ate ho pe dua hali dapothon. Jadi tingkon on nama goarmu ari Minggu da. Manimmu. Asa tangkas diboto. Jadi baen hamu nama, sedangkan na tangkas binoto hahurangan i, ndang boi mura dabuhononhon. Boha, husungkun ma jo, naeng adong na so mardosa dison? Aha ma jo, tunjuk tangan ma jo. Dia do, sarua do hita pardosa, tuan nami, ahu pe pardosa do ahu. Alani anggo sama-sama pardosa do, ndang adong boi na mamintori diri. Kita ini sama-sama dibenarkan hanya di dalam nama Kristus. I do umbahen na ro ho marminggu nuaeng alani dosa i do. Ba jala i ma bedanta na i luar an. Hita na ison on masihol di hasesaan ni dosa, halak ndang parduli. I do umbahen na holan mulak sian on, tabo jo perasaan, ndang i do. Salpu jo dosa nantoari. Atik pe diulahon on muse. Jala memang tantanganna ndang pola i luar i, tor i tangga i do annon tarida i. Ai tor sosak ma annon turun, wasik pangonjarna sian pudi. Waduh le. Tor ni aso. Itandai do pengalamanmu disi. I ma sebenarna hamu na hatop do i. I do umbahen na hudokkon menguatkan i, ai boi lae. Ahu nang jo tor songon i pamerengmu lae. Patondo na tergelincir baninmu. Ai kan i do. Ndang huboto adong maniganya nuaeng i Simanunjang. Adong na sipata na sohot do, boha ma lantai na songon i, ndang i do. Rap marsiguluk muse tong i do i. Jadi maksudhu dalam segala hal ingkon i do. Molo naeng tingkos rumah tanggam, unang reaktif. Ilompa inanta sipanganon, mauliate inang da, na nilompam on. Tabo be manang so tabo, nikmati kawan. Ai boha do lompa-lompam on. So huboto do ro mangalompa, ndang mangalompa be minggu na ro. I do. Antong iba do na paingothon dohot diri niba. Bahwa segala sesuatunya itu berharga karena saya hargai dengan baik. Sian roha na songon i ba. Alani do dalam roha paingothon ingkon Tondi ni Debata do manira hita. Asa hehe ibana, asa semangat ibana, asa margogo ibana. Laho paingothon dakdanak on pe nuaeng na rimpu ho do, so boi be songon na tua-tua na hita ni. Inna na tua-tua i, sing asa i sude na binoto, nga gelisah be sude. Saonari bollangi gelleng, boha be dokkon tu. Bapak ini matanya melotot terus. Anggo anakku 4 taon dope, i ma na gelleng dia. Seseringon mulak malam, baen hamu ma. Tutup ma jabu, buka. Bapak ini bikin pusing aja. Malam-malam pulang terus. Ini mah, sampai kau 4 taon. Ai kijan ma be, presis dua, nama aku gacang macam bilang. Iya. Alai adong pola batang ni. Adong bilang, "Baen, diringkot do." Beta baru tutu nama. So tutu nuan. Na sai dirimpu partingkian on, au sahit tu molo nga mangkatai dia pe tahu leleng. Ini, las lawe tu dia, terus tahu dia. Nah, i ma. Jadi kadang sipasingot ni dongan dohot dakdanak pe ringkot do i. Hati-hati udah. Molo pala ipasingot anakmu, anggo so muba godang na huboto, bisi. I do. Ai kadang dakdanak on do paingothon na lucu, na jujuran i. Ai do pernah omakna i pake bilang sama bapak, ya, di mana sun. Itu yang gua kayak nainan do tamu semati hati bah. Segala cara do baenon ni on sude. Memang sada tujuanna asa sintong do sude kan i do. Jadi ngolu hamu asa mandigai dang i do. I do. Alai unang suruh ambil uang bapak unang dimu. Bahaya do gabe panakku i mana. Ate dang i? Isi ma tabona hamu angka dongan. I do ma na di au turpuk on manang na dia pe dihatai. Ala olo do Paulus paingothon huria, jala olo dipaingot, i do tamu ni parsaoran. Ndang adong na asing. Jadi tamulai ma i. Anggo so olo do hita masipaingotan, torusna ma hita i ruko na sampiltik on na i. Bereng hamu ma margelleng hita ison. Alai molo olo hita masipaingotan, masisemangatan torus, satongkin do i. Nga be, tamulai ma. Rumah tangganta denggan, hurianta denggan, parsaoranta dohot masyarakat denggan. Sude ma i, lam pasingkophon. Na paduahon, unang magopo panjaloonmuna di asi ni roha ni Debata. Patar boha ma naeng dohononku ate, jangan anggap enteng. Argahon asi ni roha ni Debata na jinalom. Dia ma asi ni roha ni Debata na jinalom i? Jesus i. Ai songon on do holong ni roha ni Debata tu portibi on. Pola do Anakna na sasada i. I ma asi ni roha na umbalga Tuhannami. Alani i molo dijalo ho do asi ni roha, jalo Jesus i di bagasan ngolum. Jesus itu adalah jawaban dari semua hal. Jesus itu adalah kehidupanmu. Yesus itu adalah keselamatanmu. Jala bereng ma, Jesus na tahaporseai, Jesus perwujudan ni cinta i adalah Yesus yang terus merangkul kita dalam segala hal. Ama jo inang, piga ma dosa mulai na sogotan? Unang ba dosa nantoari mulai na sogotan ma. Ang na binoto kan? Saya bereng hamu. Alai tor diuhum do. Daong. Alai sian holong ni roha na lambas i, torus dipajuaju, torus dipaelehelek, ai ndang lomo rohangku mida hamatean ni parjahat, alai hamu mulak nga i do asa mangolu ibana. I ma lambas ni asi ni rohana i. Alani Jesus i ingkon i do lohot di ahu, jala sian i do ahu mamereng sude banyak hal. Molo tangkas do mangolu ho di bagasan Jesus i, sian i ma bereng nang ngolum. Sian i ma bereng nang parsaoranmu. Hamu ma jo naeng tu amanta Simanungkalit do tahe guru huria on. Cuma terakhir. Bayangkon amang ma jo piga ma hagaleonna. Dapot do kan? Molo i torus ibaen hamu amang, boi dope hamu marsaor? Daong. Coba inang. Ingot ma jo hagaleon ni amanta na unjuk roham. Ingot ho be? Mambaen jut asal ingot ho ma i tor ma memang. Coba di boi ganti on, ganti ni motor na roha. Adong kan? Ingot ma. Molo i do torus i paingot-ingot ho, boi dope hamu pajumpang jabu? Daong be. Alai na boha do? Olo ma, boha baenon? Sagaru Jesus i nunga disesa dosangku. Tole ma, huhapus ma ateatengku. Iba na adong ina, ganup ibereng amanta i tor itompu andorana. Tole ma, boha baenon Tuhan, holan on nama dia. Imana songon i. Alana molo dialusi imana, molo dibereng imana hahuranganna i gabe marbadai nasida. Dame do dame. Alani olo ibana sian kualitas na songon i. Asa dohononku ma, halak na pinalua ni Debata, Halak na manjalo Jesus, berbeda do i cara ni mangadopi manang aha pe taho. Ala ni Jesus na di bagasan rohana i. Ala ni Jesus na di bagasan ngoluna i. Jala ingkon on do torus taboan-boan. Aha pe taho na masa di bagasan ngolumi, ingot. Ingkon sian Jesus i do i berengonmu. Ingkon sian haluaon na binoan ni Jesus i do i hilalaonmu. Hansit manang na maol, ingot ma. Ingkon Jesus i do gabe patronmu mamereng i. Ingkon haluaonna i do berengonmu mangargahon ma ngolum. Jala paduahon, ingot ma. Halak na pinalua ni Debata do ho. Anggo sian dirim ndang na boi ho nuaeng mangula. Alani i molo adong pe ngolungku nuaeng, molo ilos pe au mangolu nuaeng, ingot ma, ndang ala ni ho be i. Alai ala ni Jesus na paluahon ho i. Asa bereng hamu. Antong molo songon i, molo dilehon Debata nuaeng di au, tingki parasian do nuaeng ninna turpuk on, on ma. Dilehon Debata kesempatan, dilehon Debata haluaon ndang na ala ni burjum. Alai naeng adong dope dohonon ni Debata sian bagasan ngolum. Au sai hudok do parpudion di jamitangku, i masa ni Covid on. Na burju do hita? Na malo do hita menjaga kesehatan? Otamu. Na i na menjaga kesehatan na godang angkona. I torus dia hebat ma hita, ukur na godang do vitamin tallang. Daong. Alai adong naeng dohonon ni Debata. Jala bereng hamu na mane. Holan ala ni Covid on boi do holan saminggu nai umur ni jolma ndang iboto. Sehat sonari masuk rumah sakit, setelah itu lewat. Lapatanna hosa i mura do nuaeng. Alani boha? Molo diudut Debata dope nuaeng, unang lomo ni roham be ulahon. Unang sangkap-sangkapmu be ulahon. Alai sungkun Debata na paluahon ho i, aha do naeng ulahononmu. Asa ndang adong be tingkina nuaeng jolma marlemba-lemba di bagasan ngoluna. Alai sude partingkian naeng paekkaon ma secara maksimal laho pasauthon dohot sangkap lomo ni roha ni Debata. Antong tajaga be ma. Tuhan, pangke ma au hasasaut ni lomo ni roham. Tuhan, pangke ma au pasauthon sangkapmu. Asa molo naeng pasauthon sangkap ni Debata do hita, sude na di bagasan ngolunta on ingkon pangkeonta gabe halomoan ni Debata. Gabe? Antong molo songon i, unang marmeampeam ho di asi ni roha ni Debata. Artami pe. Asi ni roha ni Debata do i. Asi ni roha ni Debata. So tung ipangkehonon i gabe so pasu-pasu tu halak na asing. Santabi da, olo do ala ni las ni roha niba. Sai pinaboa non i ndang binoto parungkilon ni jolma. Ndang huboto hea i sadari hamu songon on. Olo do sai hata ni hata dakdanak niba. Hape di lambung niba jolma ndang mardakdanak. Baru hea do dialami hamu songon i? Hea do disadari hamu songon i? Au da ba na mardakdanak on da ba, songon on ma, songon on ma inna. Ro muse sada-sada i, ai au pe anakkon da ba, songon on ma inna. Hape di lambungna sai parrohahon ho ma tangis ibana. Ai so siceritahononna. Alani i jaga be. Aha pe pasu-pasu na nijaloonmu ingkon gabe las ni roha i tu halak. Apalagi pangarantoan on da. Hudok ma. Molo dapotmu arta, molo dapotmu pasu-pasu, unang gabe mambaen ho i gabe tumimbo, gabe holan seolah-olah bahwa saudara lebih hebat dari siapa pun. Adong na nijaloonmu na so nilehon ni Debata? Antong saonari ibuat ma jo na ni ho i? Bah, sai buat. Na alani do ndang adong na boi tagamon. Sude non i bukti asi ni roha ni Debata na mandongani au. Antong molo songon i, molo asi ni roha ni Debata do i, boha do baenonku diringku, ngolungku gabe pasu-pasu tu halak na asing? Molo adong parbinotoan di ho, dohononku ma, pangke parbinotoanmi mangajari halak. Unang pangke na binotomi gabe mangoto-otoi halak na asing. I do ngolu ni halak na porsea na mangargahon asi ni roha na jinalona. Asa sude hudohon ngolungku, sude na hudalani nuaeng sahat tu tingki on, dohononku ma, ini adalah bukti kasih karunia. Au ro iboan ho sakit an. Adong? Sarupa na pinaborat ni na paet do hita on sude. Kan i do, berhasil i so. Boasa gabe arogan? Boasa gabe sombong? Dalam pakeonku ma nian. Ima. Pake ma jo asi ni rohami ni Tuhan i annon mangurupi gareja on, asa hatop tarbangun an. Boi do tambaanmu peleanmu? Anggo nga sahat tu hepeng nga marsak be on do. Ai, nga binaen hian amang songon na, songon i. Kan i do. Hape sebetulna uji ma au. Lehon ma. Anggo so lehononku tu ho marbullak-bullak. Iboto hamu do marbullak-bullak? Molo binaen aek i galas, iuse buti isi sampe haluar torus buti. Ima pasu-pasu ni Debata i. Antong molo songon i unang hea ho mabiar mangulahon angka na denggan di bagasan ngolum. Ndang saonari masa yang akan datang. Hudok ma jo nuaeng. Ngolum nuaeng on naung parbue ni tangiangmu do? Taetong be ma jo. Boha? Ngolum nuaeng on nga do na alus ni tangiangmu? Belum tentu. Olo dope ra alus ni tangiang ni ompungmu nantoari. Alus ni tangiang ni natorasmu. I ho ma nuaeng manginona. Ai na ibana do torus martangiang i, Tuhan, gellengkon hupasahat tu Ho Tuhan. Asi roham, ndang jumpangku angka na uli na denggan nuaeng, porsea do ahu angka pomparanku gok pasu-pasu do baenonmu ninna ibana. Sahat ma ho tuson. Dapotmu ma. Na gabe parsoalan saonari. Aha ma parbue ni tangiangmu muse? I do na patuduhononta torus manorus di bagasan ngolu on. Alani do, molo hujangkon asi ni roha ni Tuhan i, tarida ma i. Bereng hamu ma jo nantoari, sada dope ra hudok di jamitangku i. Adong dison Parsamosir? Godang do? Bereng hamuna ma jo. Aha ma huroha na jolo sipangasahononta sian Samosir? I do umbahen na underestimate do jolma na jolo mamereng Parsamosir. Alai bereng hamuna ma parpudi on. Boha jago ni Parsamosir di pangarantoan? Na corona do nuaeng, acu, tong pe, i pe so corona. Bereng hamuna ma, asal mulak jolma marmobil sian dia pe taho, ingkon torus gok kapal feri. Mulak nasida angka pangarantoan i luar biasa. Asa bereng hamuna, cara ni Debata mangasii. Alani ndang adong boi dohononta manang na dia. Selama Tuhan berkenan dan memberkati, semua bisa dirubah. Batu i pe, haporseai kan? Baen ma batu on gabe roti inna, baen ma sibolis. Boi mangakui sahat tu na songon i. Na alani boha ma dohononta. Antong molo songon i ma cara ni Debata, songon i ma cara ni Debata mangasii ngolum, antong boasa ndang lam burju hita? Boasa ndang lam serep hita? Boasa ndang lam marsangap Tuhan i tabaen? Boasa ndang lam denggan parsaoranta? Gabe tabaen i manengai angka parsaoran. Santabi ma, sai unang ma adong jumpang i gareja on da. Holan dilehon sesuatu naeng lomona i sude. Lehon ma, alai unang antoi. Lehon ma, unang gabe lomo-lomo. Molo dilehon ho i alani parbue ni asi ni roha ni Debata na jinaloan ma i. Denggan ma ibana mardalan sude, jala isi ma lam tarida. Antong molo songon i, molo tingki parasian ma nuaeng, on ma kesempatan di ho, ndang adong be angka partingkian na asing pakeonmu, so mangulahon ulaon na denggan di bagasan ngolum. I ma na dihatahon dison, saringot tu angka parhalado be. Angka parhalado i pe naeng do memiliki integritas gabe haposan ibana. Ahu dohononku do, molo gabe haposan hita, boha do hita mendesain dirinta? Parjolo, haposan di hata. Tingki parasian nuaeng, teruji integritasmu di hatam. Alani unang asal tandok hatam. Ganup hata na pinahaluar ingkon partanggungjawabhononta. Jala ingot hamuna, ganup hata na haluar ndang boi mitarihon. Alani jaga kata-katamu setiap saat. Apalagi marmedsos da. Adong do huikuti nantoari sada, dia do goarna, na diskusi WA ni punguan ina. Molo pinaingot amang jolma ndang itangiangkon, boi do baenon melalui medsos inna. Santabi, ijaga be. Na jolo do mulutmu harimaomu, anggo sonari jari-jarimu harimaomu. Memang sintua nami on so beres nanggo sada. Torinna tong. Kan nggak kusebut. Iya, nggak kau sebut, tapi orang tahu di mana kau gereja. Songon i nang inanta. Memang suami yang satu inilah. Yang na adong naeng serene i, na laku begal muse. Ima. Sada hata be ho paingoton na muse taon na ro. Kan adong muse kenangan Anda tahun lalu inna. Hape hata na lea. Sakalimat pe, sakata pe surathon di Facebook mi, ndang tarsesa be satorus ni satorusna, serpo. Alani hati-hati. Ate amang uluan nami, adong do son na mura-mura ma medsos. Manat, ai angka ina-ina pe ama-ama pe nga songon i tong. Sarupa do sude. Jadi apalagi angka sintua da, manat marmedia sosial da. Na tabo-tabo ibaen boha roha, berkat Tuhan hari ini ninna, patudu jengkol i. Aku lah jengkol lu sonari. Apa baen nikmatan ma da. Ai na iba do menghibur di iba nuaeng. Asa unang asal marpuasan. Abe? Tabo parsaoran nami on baen na patabo, na tabo do paboa. Ndang pola baoonmu. Asing do pandita resort nami on baen. Kawan. Loja na i ho. Ima. Baru mulai rokok. Las rohangku pajumpang dohot ibana bah. Selesai. Bah, marjanji ma hita. Sude hata na haluar sian pamanganta ingkon hata na uli da. Santabi di jabu pe da, ala keluarga naposo hamu godang. Di angka ama-ama, santabi dohononku do. So tung haluar hatam di jabu na mambaen inantam merasa direndahkan. Santabi. Toho do secara fisik ndang adong dibaen ho lalu fisik ho tu inanta. Alai hata on pe, hata na haluar i, itu bisa menyiksa dia bertahun-tahun. Wah, adong pengalamanta songon i. Toe koordinasi hamu dohot panditanta, paboa hamu. Asa ipasingot i hata. Ate. On, tusi do ihaholongi ho. Tusi mandok ho hata angka na so hasea. Olo, ho tu molo adong angka ama-ama mandok angka na so tingkos tu inantana. Ndang beres i. I do. Sallai hudok. Jangan bikin malu kawan. Ia hata na boi molo so boi be dokkon ho na uli minimal pahohom. Tong laho bulus marcatur tu samping i. Lah songon aha tong marcatur on sadari on ni, ma toe pa masian tu samping i na. Selesai. Ma i do au sai do, nantoari hupastolan ni kabar na sada pandita. Hudok, hukum ni pandita i ma. Dia ma i, lea sude na nisarim i tu inanta, jalo hea jalo. Apalagi ate, molo nga sahat tu inanta hepeng, ndang sijalo be. Ate, adong ison ama-ama uli manjalo-jalo tu inantana, boti. Bertobat kau. I do, molo nga sahat tu inanta sudah selesai. Tu dia ma naeng marsisigaret tu lului. Ndang adong be hepengmu taon. I do bahasa hebat, ai ina do juara bagas kan i do nai. Alani unang. Asa unang adong perbedaan, jala kalimat tu on. Jangan ada satu sudut pun di rumahmu yang membuat istrimu trauma. Nyamma, apala i lambung i wastafel an ma ipalele ampang, ipalele amanta on inongku bah. Na asal ibereng wastafel i, torus ma diingot kata-kata i. Boha angka amang, marjanji ma hita? Ate. Karena lambo-lambo i ma tadok loja hita mandokkon i, mardosa i hita. Angka inanta pe songon i ma tong ate, angka inanta on pe sipata so happy na non. Ai olo do asal ipapuas. Emang lu siapa ini? Memang sian dia do mandokkon boto, mandokkon lu tu amantana. So adong kamus di hita ni. Abe anju ma. Au dohononku do, hata na lambok i do paombun rimas. Sae do sude parsoalan molo hata na hata na lambok. I ma jolma na haposan da. Na paduahon, haposan di janji. Anggo hita on parjanji koling nga godang. Na mura manjanji so hea itepati. Anggo ingkon sipadaon do da. Sahali janjihon ho, ingot. Na partoluhon, haposan di tingki. Au dohot ma tu au, ndang hea au laho terlambat non, pandita Erwin on. Mala inang preses di jabu, anggo olo sai mangaleseng au. Ai molo 10 menit nai nama sahat au tu sada ulaon, nga huetong terlambat hian au. Kosong aku parrokrok hian i ma antong, setengah jam minimal sebelum. Sanga mangkatahatai nang i do. Jala ingkon i do. Apalagi angka naposo. Nga mulai terlambat-terlambat, ai aha be contoh be sian ho. Ate gari jam pe amang uluan nami. Jam 10, jam 10. Unang dipageser-geser, ia pe taho na masa. Tapi pente jo, pente ro penumpang inna, ba sai habis kuota. Kan i do, dia na adong i ma. Jala ingot, jala i do keteladanan tu gellengmu. Bereng hamu angka natuatua na hita ni. Bereng hamu. Jasna tuan nami holan i do. Alai ingkon pakeonna do jasna on rapi. Pake imana pecina on, imana mandarrais on. Ai tu dia on, annon bah jam 10 ingkon marhata hami sian, laho imana songon i. Ima, hape sian dia mulak i sian hauma. Jala annon pe songon i. Laho do i sajon tu lapo, sajon ma i nga mulak muse. Arga ia di mana-mana, partingkian i di mana. Jala apalagi ma hita di pangarantoan on, molo so sahat be hita tu angka songon i ndang mual. Na i ma. Jadi jaga be ma i. Apalagi di angka partohonan angka amang da. Ai dison do Paulus on dipatuduhon dirina gabe contoh sebagai parmahan, sebagai sintua, sebagai na pinillit ni Debata. Na so haurana, unang gabe dileai halak tohonanki. I do umbahen na husahal do mereka poso-poso nga sintua. Olo do huida annon hamu 30 taon sintua de. Bahkan lobi. Mauliate ma i Tuhan i. Alai hudok ma. Unang tarurak hasintuaonmu, unang tarurak tohonanmu. Alani manang aha pe taho. Jala sude hita. Tohonan haamaon, tohonan hainaon, tohonan na panjouon na songon on, ingkon do tohonan na ingkon tajaga. Di dia ma i, uju ma naon na hansit. Ai anggo tingki las do roha, ndang adong masalah tuan nami. Dung pe ro na paet i, dung pe ro parungkilon i, teruji ma. Jolma do manang na ndang. Dongan pe tandaon do i tingki parungkilon do. Ima, dongan do imana manang na ndang. Tingki adong parsoalan. Anggo tingki mangaltup bo kawan, ba sude. Ise na solo, nanggo na mangaltup on do. Na hurang godang altupon. Alai molo na sahat tu sitaonon boha, teruji do ibana manang na ndang. Jala bereng hamu na, sian haporseaon pe i do. Parungkilonta i seolah-olah hera na dipaloas Debata do i. Bereng hamu na epistelta i si Job. Bahkan diloas tu sibolis i. Buat ma. Alai sada do na so boi hutopu dia ma i. Hosana. Jadi naeng dohononku, penderitaan, parungkilon itu sudah menjadi bagian dari perjalanan hidup kita, di mana Tuhan akan menguji kamu, apakah kamu itu setia atau tidak. Alani molo adong sitaononna, jaga be. Unang alani sitaonon i gabe alasan dibaen ho, gabe ndang dihargai jolma ho. Ai boasa do pambaenonmu songon i, ai tung maklum ma ho puang. Butuha sijanjongkal on do mambaen i. Ba jadi maklum ma iba holan alani butuha. Kan ndang mungkin. Jala bereng hamu nama. Boi do jolma taratur dope hatana nga gok sitaonon. Boi dope keteladanan sikapna di tonga-tonga ni parungkilonna manang na ndang. Taruji do i. Apalagi angka partohonan, hudok ma da. Aha ma jamita hodangmu di jamita an, ho pe holan na holsoan. Anggo jolma songon i laho tu arisan ni Manurung holsoan. Laho tu arisan ni Nainggolan holsoan. Laho tu arisan ni ompungna holsoan. Tu dia pe laho na holsoan. Baen hamu do unang pala sintua songon i. Baen sintua do baen. On na holsoan. Marjamita ma muse ibana sogot na i. Manang na boha pe ingkon marpanghirimon do hita tu Tuhan i. Ni manang sinti. Ndang nang marbali rohamu. Anggo jamita panghirimon. Alai ngolu kekhawatiran sude. Pastihon ma, anggo parungkilon i torus do i mangihut-ihut hita. Songon birubiru na ditogu tu pamotongan, ndang angka gambaran realitas i. Menempel do i molo Paulus mandokkon duri dalam daging. Boto hamu do molo, hea do menempel i songon muna manang na dia muna suga. Gelleng pe tahu kan sogo do i. Olo songon na tusi roha, hape godang nai parsoalan. Holan tusi suga si sekelleng on ma roha torus. Hape buat on mau. Ia Paulus i pe kadang adong do ringkotna asa torus i, lam iloton ma ise Tuhan i. Alani do molo ro sitaononmi, mauliate ma Tuhan. Dilean Ho tambai ma di au gogo. Bara sintua nami, ai ho maragenda ari Minggu bah, na uluan ni huria ma. Ago sintua nami, amang uluan, na so mengerti do huboan. Di sitaonon on. Jala ni sitaonon on marhaha be. Justru au dohononku do da, i sitaonon i ma lam mula ulaon na denggan, jala lam isi ma tarida ketahananmu. Isi ma tarida nang panandaonmu tu Debata. Bah poang, huboto do sitaononmi. Alai bereng ma poang burjuna i. Sai hera na so adong parungkilonna i. Nah, molo pala sabalikna, pardalan imana. Na liwat imana. Kena i keda na alusi ma. Hamu ma pangidoan ni tu ho. Hamu tu merendahkan. Alai molo adong do kekuatan. Anggo asi paihut-ihuton deba. Huboto do angka sitaonon ni. Alai jamita do ngolu ni sude. Asi bar hamu. I do umbahen na ison dipangido. Molo adong sitaonon i sabar kawan. Marhabasaron. Iboto hamu do jolma na sabar. Jolma na sabar i, dietong imana do bahwa apa yang Tuhan lakukan itu adalah sesuatu yang akan menuntun dia dalam banyak hal. Halak na sabar i do boi mangkilalahon bahwa apapun yang dia hadapi itu akan dilihat dengan cara yang berbeda. Bereng hamu nama, i tonga-tonga ni covid on, lam tarida ma jolma. Ai gaji pe adong na iorui, adong na hona PKHK, dohot dia. Boi do jolma na so memiliki kesabaran, pintor dilului jalan pintas. Boi do jolma na so memiliki ketahanan mangadopi dohot kesabaran, boi do ibana ujungna mangalului alternatif na roa, gabe marmabukan, manambai sahit. Alai boi do jolma diadopi ibana sitaonon i, Tuhan, apapun dan sesulit apapun hidup ini, saya harus menjadi manusia yang kreatif. Sitaonon i mambahen ibana gabe memiliki inisiatif dohot prakarsa na imbaru. Aha pe taho diula ibana, na so jadi mundur au sian on, ninna ibana boti. I ma halak na memiliki kesabaran. Jadi kesabaran na i do mangkorhon ketahanan dalam banyak hal. Ai na so dileai si Paulus. Dileai bahkan hidupnya juga. Alai bereng hamu nama, dia sabar terus menanti kapan itu berita Injil itu tersampaikan. Jala bereng hamu nama, hasil karya ni Paulus begitu luar biasa. Jala parbue ni do ra na sahat tu hita. Antong molo songon i ndang adong boi manghambat halak ise pe taho di bagasan ngoluna mangadopi sitaonon i. Ida ma na nantoari manjamitahon on kesabaran on di partumpolon, pamasu-masu, hudok songon on. Ai na mangolu on pe so na adong na tompu-tompu. Boha, tompu mamora tabo do? Nah, kaya mendadak do goarna, ndang tolap, olo do jolma maol mangolu. Miskin mendadak pe, tompu pogos, tonggo maol. Jadi tumagon do ngernger, jadi tu so tung tor ditipu omang, tor mamora ho, tor ro ma pintu dua sogot. Beh, sian dia kin na nisolma do, ho pe tarsonggot do. Alani nikmati na adong. Jadi unang tarpalobihu. Lo isi sabar nengen. Molo saonari mangallang ingkau rata jo, ingkau rata. Molo sogot nga boi jo baenon jo aha tu sida do goarna. Santan, baen santan. Unang paksa jo saonari. Ngernger jo. Molo ikan nila do tolapmu saonari, ikan nila i parhajoon kawan. Unang jo marnipi jo ho i tu ikan gurame. Ndang tolapmu i. Gabe marsahit do ho mambaenon i. Ikan nila i parhajoon. Di kesabaran na songon i. Amen. Adong ison, nian ma jo, inangan. Boru aha inang? Marmasker merah? Boru Sinaga. Pasu-pasu Tuhan ma inang da. Sorang na tapaima i tingkina. Sugari sorang i annon. Alo ma boru Sinaga i, torina boha ma dohononmu? Hah? Nah, olo pendarahan ki buka. Ai aha do na ro kan torina. I do, dia na ngernger do. I do na sorang ibana tangis do iboto kan i do. Santabi ngompol ibana tangis. Dungkon sae non i boi jo ibana jo na son na mar, dia do marra. Marbalik jo, nga boi marbalik inna buti. I ma. Tiba-tiba markumis pe, repot do, sian dia parrong kawan. Ai songon na asing sintua i, gabe adong kumisna, sian dia i, na adong i. Jadi berproses do i sude dengan penuh kesabaran. Sahat ma annon tu tingkina gabe anak na ganteng ibana. I ma. Na marhuria on pe ia songon i do, sabar. Molo ison jo sonari ison. Boi do dapot songon bangunonta tanonta si 340 meter an? Boi, ngernger. Alai antong sambil lehon tarum. On mangalean pelean bulanan pe ho maol, boha parjadina. Ai kan ho. Anggo pelean bulanan tahe. I do paberes. Ai au pe praeses marpelean bulanan do au, so tung irimpu hamu gratis. Molo adong pandita ndang adong pelean bulananna, berarti nga ruas ni banua ginjang i. I do. Saleleng ni ruas ni tano on dope garar pelean bulanan. Ai kan kewajiban do i. Au huriangku antong di aha, di dia, di Rawalumbu. Jadi holan pinda au sian Borneo, pintor hupangido do surat pinda sian Borneo. Hudaftarhon au di Rawalumbu. I ma, jadi ndang holan hamu na songon i do au. So tung irimpu hamu, terima beres on. Songon dia kewajiban amang ison, adong songon on, adong songon on, ninna. Bagaimana ro iba? Tapi mate iba annon asa adong mangkubur kan i do. I do. Amang na baen ho sahat do tusi, alani tanggung jawab ingkon dipadalan sude. Alani sabar ma iba mangihuthon i sude da. Nga be kena. Huboto do na di taon mon nuaeng, huboto, huboto. Hansit do i. Abe? Alai unang i dirimpu ho pintor berubah i langsung seperti membalikkan tangan. Ai anggo songon-songon i do. Beta martangiang hita. Tor hutangiangkon sian on tor muba. Tuhan, nga marpogos na halak on. Baen mamora ningku tu, tor mamora hamu sude. Baen hamu, ise do na hebat? Tuhan i do manang na pandita mangatur? Ah, pandita mangatur i jo marjamita songon i, bok sahali martangiang mamora do hita i. Nah, songon i. I do. Jadi alani rohana si ngernger, otik-otik, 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 otik. Ujungna annon suksuk do i. Ibarat hamuna. I do umbahen anggo situasi songon on ingkon marguru do hita tu natuatua na di hita i. Hauma na tuan nami holan sisanto hami do. Hape bereng hamuna i do tu pesta. I do laho tu dia do muse goarna tu parsikolaan ni dakdanak. Manogot na i laho ibana satongkin diombak ibana. Agak mohop ari mulak ibana, sarapan tu jabu. Jabu do ibana satongkin laho muse tusi. Sore nai satongkin laho ibana tu lapo. Satongkin di lapo laho satongkin disorohon ibana, diombak ibana. Ro hasilna. Diparhasobi ibana i. I ma. Ulala anak i na songon i do hita. Sahat ma ison. Ro ma gelleng nai. Naeng on, naeng on, naeng on, naeng on. Oh, kawan loja nai. Sudah bono mu mate. Tanikmati ma. Solo. Unang pangkuduson. Bereng hamuna ma halak na pangkuduson ujungna buaton ni do na so milikna. I ma. Ah, coba ari hupangke kesempatan praeses on tuan nami, ndang pola hamu jumpang angku. Gareja-gareja na balga i ma ni ahu tidak i do. Bah, jelas do i. Alai hudok ma tor begu aha ma huroha i. Ai tor gok ma baenon i tor las ma belum tentu. Alai songon on pajumpang hita kata bo. Ahu lala so marminggu i angka, alai dokkon do praeses ro gabe marminggu kan i do. I ma ringkot di parsaoran kan i do. Jadi antong molo songon i, unang ma kawan ngernger. Apalagi tu anak boru da. Hati-hati, masih muda. Biar dia pelan-pelan tapi pasti. Unang intor bollak pe berengku bawa ganteng godang hepengna intor naeng bondutonmu. So selesai ho iba ni. Oh, aneh sih. Berakit-rakit ke hulu. Ih, ma. Cita bo do budi di haringeron na songon i. Jangko mandok jamo do Tuhan i menuntun. Ibaen nenget, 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 nenget. Ujungna bah, tamat SD bang dakdanak i. Kan jo? Ai so hidup dia boi pasikolahon on tong. Ipasikolahon muse. Atik pe masa covid, belajar daring. Tamat SMP, selesai jo. Tamat SMP, tamat SMA, ago Tuhan, ndang hutagam sahat tu son. Boha boru, nggak apa-apa, coba-coba aja dulu kuliah ya, D3 aja. Coba. Hape tong berhasil. Luar biasa. Sahat ma karejo ma. Ma, aku dapat gaji ni, Ma. Tor dilompit tangan ni omakna, Tuhan, terpujilah Engkau. Alai ro boruna i, tu pandita ma jo hulehon on, ninna. Ai boasa tu pandita ma jo hulehon on? Holan disi do sahitna tong. Holan didok boruna i tu pandita parjolo, ah, maksa iboto ho do mago. Omakmu do pasikolahon ho, alai pandita parjolo sarihon ho, tor dia. Contoh do na hudok, i ma ngolu on. Jadi ndang adong omak ulaon ma marsak. Anggo parungkilon do kawan, na so masibaboan do hita. Molo hubaboan do tarsongon do hamu. Boto panditanta do i. Ai da. Dua anakku autis, sada baru monding ma baru, baik, oh, baru ojakku na monding. Opat ari dope ra i. Nuaeng. Marumur i 17 taon. Nga balga sian ahu. Ndang tung na iboto i mangido sipangidoon. Molo hubereng do i gabe parungkilon, olo ma maol. So i ahu hupangido i. Anak na sehat do hupangido. Hape i liat songon i. Bah, ma dohononku bah. Suru tabanon ni, ah, tidak lah. Alai ingkon huyakini di diringku bahwa Tuhan punya rencana besar. Tangiangku sehat ahu baen Tuhan, asa boi huadopi. Kan selesai. Mangoli Tuhan i do ma dohononku. So tanggung jawabku, tanggung jawab ma nama i. Na sude do taurusi. Tuhan, lehon i ahu ganjang ni umur, nanggo sanga muli gellengkon, ere ho do roha. Sude di muli molo mate ho. Tong do muli do i. Etungan ni ho i. Alani, berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang, i ma. Jadi na sonari on ma sarihon, asal ma jo mangan. Adong dope sadari on? Adong, ula. Ula, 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 tong. Unang ala adong dope sadari on, tor ninna muse Samsu i. Ninna muse, ma, mana kopinya? Ninna muse. Oh, marmatenta ma. Ula. Alai hudok ma, sogot sarihonon ni Debata dope. Sarihononna. Antong aha pola holsohononmu? Na mora halak, na mora ibana ma i. Na mora do? Na mora. Ai boi do huadopi ngolungku nai. Selesai. Jadi sederhana ho parsoalan i. Dohot do birong, bohi na birong, bontar halahat, bah, tong borung do, bohi na birong i holsohon ho. Nikmati na birong i, selesai. Kan i do, bah, sai laho mangalului pemutih wajah. Ujungna asal dipandal lompok ho, marbirong ma ujungna. Jadi i do, ni sederhana ho molo ro pe sitaonon i. Olat ni on. Mangallang tempe jo sonari, bah, tempe jo allang. Allang tempe i, molo songon na dok pe baen bumbu rendangna. Bayangkon ma daging rendang, daging warung Padang. Tabo do? Tabo. Na penting dos ni roha do. Oh, nga so adong masisonggahan muse. Ai aha di Jakarta be. Apa, betul ma ita? So tung adong na masisonggahan be. Ija uda? Sabar be ma. Tahasadap pe ma na adong i. Manang na dia pe taho sogot. Yakinlah, besok matahari masih bersinar. I do pe tahe? Manang na tutup sogot. I ma. Jadi pe tingki pandita resort songon i do. Ndang adong olo-olo mangkatai leleng-leleng i aha. 2 jam sermon nga selesai be. Piga jam pe sermon? 2 jam ma? I ma na unang itamba-tambai da. Lelengku perbedaan nami tuan nami. Sajam mangkatai hata ni Debata, sajam mangkatai sihata nga cukup i. Boasa cukup, pajumpang dope minggu na ro. Anggo tong do pajumpang minggu na ro muse hata, unang ipaksa sonari sude. Abe? Saboto sintua i manguluhon. Mentok sonari tong minggu na ro inna. Jala hubereng sehat do iba mangulahon songon i. Jadi jago pe songon i. Wah, pajumpang dope inanta do, so, pajumpang dope inanta sogot. Anggo pajumpang, wah, asa pola paksaon sonari. Sogot muse selesai. Abe? Nikmati ma sonari dong itu nami. Nah, tebo. Abe, mulak ma ita da. Ue, nung parsoalan udah saya parsoalan ni. Alai ho da. Nunga pola sai tangisi angka na masa on. Molo mala tangisanmu, ilu-ilu i pe habis, bohi pe lam murhing, aha pe jambarmu be. Terimalah dengan rasa syukur. Hidup hari ini adalah hidup yang terbaik. Adong kalimathu nantoari, las ikuti pandita on di aha, di Hobas Channel. Masa depan terbaikmu bukan di belakang. Tapi hidup terbaikmu ada di depan. Salah dulu, hidup terbaikmu bukan di belakang. Tapi hidup terbaikmu ada di depan. Apa? Antong molo songon i, tu dia do pandangonmu? Tu jolo ma mangadu na dumenggan i. Sian haporseaon, tano on holan inganan sementara do on. Lam boha pe hebatna, surgo i sambulonta do i, i ma talar. Mangadu tusi ma. On pe, hidup terbaik ada di depan. I ma na ro halak Batak, anakhon i do. Huboan dope mancari, laho pasikolahon gelleng i, satimbo-timbona. Ndang boi ho nuaeng gellengmi tangiangkon. Hidup tidak akan pernah berakhir. Hidup ini berjalan terus. Antong molo songon i, na boi ulaonmu saonari ula. Mandele murhing mangorui umur do i mambaen ho hatop matua. Eh? Syukuri ma. Ai urat-urat i pe. Bereng hamu nama tu jolma na murhing, tu jolma na holan na mandele, urat-uratna i pe urat toraha do buti. Pagodangku i pake antong. I do. Jadi molo tu halak na boi dengan sukacita, urat-urat i tu na sukacita saotik do ipake. Antong na otik ipake. Jadi, tabo ma na mangolu on buti. Abe, songon i ma ra jamitangkon ate. Mulak ma hita. Adong ma partingkianta muse haduan, pasu-pasu Tuhanta ma hita. Alai ingot ma da, na parjolo. Rade ma hita masipaingotan ate. I do ngolunta. I do mambaen hita lam kokoh. Na paduahon, unang marisuang baen asi ni roha ni Tuhan i. Pangke do denggan. Dia ma i Jesus i. Na di ho i sonari manang aha pe taho i dohot parungkilonmu, ingot ma. Disi do asi ni roha ni Debata tarida. Na patoluhon, tingki parasian do nuaeng. Ndang tu sude dilean on angka partingkian na uli on. Hata ni Debata pe intap ni 70 taon do. Dungkon i hangaluton ma. Alani i adong hape kesempatan. Di tingki-tingki dipake dia kesempatan on, tapake ma. Na parpudi ingkon marhabengeton, marhasabaron, marhabasaron ma ho di sude angka na masa di bagasan ngolum. Semuanya itu dititipkan Tuhan, asal tandaonmu do Debata di bagasan ngolum.